Talakad ta po. Ibangon na anak ng kayarian, hariuoyan ang daratan. Malubong ko kingit mong tulang, oyan na Diyos ng samlan. Oyan na Ginoo, oyan ang daratanging Ginoo. Ibangon kayo't saganan niya, magdala na kong kaligtasan. Ibangon na itong tatangin, hariyo
Kilagyoning pa, puning anak, ang puning Diyos, Espiritu Santo, Amen. ang ginawa manatili, agayo, At kaya timurin. at yuta ng puking kapatabengi, ng kakatang nobina, ng sakripisyo, ng simambengi, umpisan tayo pwedeng misa, king rito ng pamainding kandila, ng Adviento. Pamuklat a panalangin pamanyinding kandila. O Diyos ning pag-asa, Emmanuel, Diyos busalmi, manigapuke po na ibiye mo yaing sala kimbiyemi. So panyukeng misadia, king sarili mi, aldoldo, kimbalang oras, para king panyatang ng Kristo. Manuknangan ka kaya kami, so panmukeng bibibye, para keka, king upaya ng banal, a Espiritu, tagkilan mo kami, ban ining kaya kaming selebrasyon, ing kaya kaming pamanyamba, ing kaya kaming pamagsadya, king pangabait ng Ginoo, munyetula at kapuryan keka, ngeni manggaman king alanganga. Amen. Dempong kandilang misisin dyan, at atangalan tamo, sana na po, wag isang tala, uling tunay pa magsadya king Pasko, yay po yung makasinding sulo, kami tatabi king sablang dalumdum, mitatabi king sablang dewa kanat kasalanan, atangan pong manalangin, aminan ko. King Diyos, ama pamakalulo, at kaya kayo kapatid, ing may kasala kong bina, king pamisip, pangamangano, ang pampamanyapat king marok, at king pamagtabad kong gawa, king maya pasukat ko siya ng depot. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panagapu ko kang Nuana Mariang kapilanmang birhen, karing sablang angel ang pong banal, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa may bayang tutu, pakaluluan na katamo, patawaran na katamo karing agaw at ang kasalanan, idala na katamo, king Bielananga. Amen.
Manalangin tamo. Ngani pumbenge, abetala po king misa tamo, deng kapatad tamo at pengaring masakit, ne po, abeno po ng komunidad tamo, abeno ng pamilya ring masakit, kaya sana po, ne po, lalo na rin ating special needs, kailangan po balo tamo na, ne po, responsibilidad tala. O igpaming mayupaya, papagit mo king yato, ing linang ning kang ligaya, king paintan ng Kristo, amibait, king Biren Maria. Pagkaluban mo kay sanang tunay kasalpantayanan at lugod, mga pagmasusyan mi ing misteryo ng Diyos, ami katawang tao. Itingan po adwan mi, kilagyo ng Kristo, kinumi. Amen. Pamamasang ibot, King Libruding, Ukum. Kanitang panawon ay ito, King Balen ning Zora, ating metong atawong milagwanan, Manoa, membrune ning tribo ng Dan, eya bitasang mikaanak ing asawa no. Misan ayaldo, pepakitya king asawa na ning anghel ning Ginoo. Nga nakeya, eka pa bitasang mikaanak, dapot ngeni, kumaglika at mga nakmetong alalaki. Inya manibat ngeni, eka miminum alak o serbesa o mamangan king nanumang pamangan amarinat. Potang abayit mo ne ing anak mo, eme paputot abwak, uling kabayit na, makatagulaling ne king Diyos bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat daring Pilisteo. Pintalane kanita ning babayi ing asawa na at ngana keya. Deta nga na ako ning metong atalasuyo ning Diyos, makapagmulalaya, lulupay ang anghel ning Diyos, ekon neman kitnan nung nuya menibatan, at ena neman sinabi kanako ing lagyuna, dapot sinabi na kanako ing kumagliko at ibayit ke ing metong anak alalaki, sinabi na naman kanako ing eko dapat minum alak o serbesa, at eko sukat mamangan king nanumang pamangan ang makabawal. Uling ing anak ay bayit ko, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabayit na ang gana king Mateo. Kaybat nanita, bayit ne ing asawa ng Manoa, ing metong anak alalaki at inawos neng Samson, meragulya ing anak at pepanwana ne ning Ginoo, at migmula na neng pepasikan ning upaya ning Ginoo. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Patutingan
makita kung kaya na ka. Hanggang manginibabalalag ko, ing makapagmulala mo dapat. Pati ako, papurihan ako, siya Talakad tapuban parangalaning maya pabalita. Sabihan mo ulit. May kakeni sampaganing punang hese, tanda ng lugod ng Diyos, king kabilugan ng balayon, ligtas mo kaming alang pangabala. Yung ginamanatili yung kayo. At kaya kan timurin, Pamamasa, king may pabalita. Agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginu. Kanitang Herodes, ingari na ning Odeya, ating meto nga saserdote, amilagwang Zacarias, miyembro ya king grupo ning saserdote ning Abias, ing lagyo ning asawa na Elizabeth, at iti batya king lain ng Aaron na saserdote. Mibiyabiya, reting mi asawa, king mitmong kayapan, king harapan ning Diyos. Mapaminto lang lubos, karing kautusan at tuntunan na ibat king Ginoo. Dapat ay lami kanak, uling Elizabeth Baugya, at matuwa na lang pareho. Misa naldo, ang grupo ng Zacarias, siya yung mitutukang mga siwaking templo. Agpangking kaugalyan na tukyan na rin saserdote, yung miyatasan na may piling dulok, king insenso, king altar. Inyalinubya king templo ng Ginoo. Kabang ding dakalataw at sulual, manalangin, laking oras ng pamandulok, kabudabud, pepaki kaya yung angel ng Ginoo. Makatalaga dya king dane ng wana ning altar. King lugal, anong durulo ka ning insenso. Panakit ng Zacarias king angel, misdan niya at mitakutan. Dapat nga na kaya ning angel. Zacarias, katatakot. Dimdam ning Diyos, hingga kang panalangin. Inya yung asawa mong Elizabeth, mga nakiyang metong lalaki. Pamalagwan meng wan. Tumulak at magsaya, at dakalong tumula, king pangabait no, uling maging marangal ya king panimanmaning Ginoo. Eya minumalak o nano manginuman amakalasing at migatwan niya king Espiritu Santo manibat king mismong pangabait no.
Dakala karinganak ng Israel, ding papagbalikan na king ginong karelang Diyos. Datang yang mumuna king gino, masikan at mayupaya, antimoy propeta Elias, banalang pikasyon duwang pasibayo ding tata at ding anak, banding makasalanan, tuntun laking dalan daring matulid, bangi siya dyan para king gino, ing balen na pinili na. Nga nang Sakarias king angel, makanano ko nga baloy iti king tutu, matuwa na ako, antimurin ng asawa ko. Ako'y Gabriel, nga na may kibat ng angel, makatalakad ko harapan ng Diyos, amitubod ka na ako. Bang sabihan ko, tipayabot kayo kay ting maya pabalita. Tapos emo nang palapan walan ing balita ko at ito namang mapalyari o tang mira siyang mituldong panahon. Uling kami niwala, mapipi ka, manatili kang makapagsalita, hanggang matupad ing pangako ka. Paninayin ding lumual ding tao sa Sakarias, pigmulalanda nung bakit melwa yung tuto, kilob na ning templo. Inyang linwalyo, iya makapagsalita karela. Inya inisip do, king menaki yung metong ang pamipatilip, kilob ning templo. Uling iya makapagsalita, sininyal na namo, karinggamat na, yung buri ng sabyan karela. Kaya rin na ning pamagsilbi na king templo, minuli abale Sakarias. Kalabas na ring mapilanaldo, milam na niya Elizabeth, asawa na. At migdato niya king bale, kilob na ring 5 bulan. Siya pa na ako mo rin ng Ginoo, king kapamilataning may palyari, nga nang sinabing Elizabeth, siya gipa na ako, king margula kamarenayan, king harapan na ring tao. Ing mayap ng balita, nagkakatang kaligtasan. Kapurian kay ako, Kristo. Bayo po yung kakatamong refleksyon. Nung atin pong masakit, sinimbangin una ko lang pong lanyan. Bayo po yung kakatamong refleksyon. Po, nung pwede ko pong idala, kaya king harap, bala pong malanya. Then pong masakit, abe talaking pamilya, abe talaking community, ne po. Lalo na po, ing masakit na descriptions po, retang enargo makapunta pisang ba na simba. Dakal tamo po ispem. Sabihin nyo lang mo po rin masakit yun, kami pumunta karela. Ne po, ebi po paborentang at chulaking bale. Pagdalami lang pong komunyon, kay baning misa. Kaya please, rin pong masakit, dahil makatuay na makasimba, abela po kayong community tamo. Dakal tamo po ispen. Pwede na pong puntalan. Bala pong Domingo. Po, manalangin tamo. Ating masakit busalyo, payaw siya ring parining Santa Iglesia, nga ng Santiago. Kapamilatan na po ng pamanong pakugamat karing masakit at pamanguskus king banalaro. Sana po rin ng masakit tamo, ibalik ang sikanan, dakalado at katawan, may patawaran la po sana, karing agawaran kasalanan. Kilaginig pa, poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo.
Nung napon po, ing dimdam tamo, lalo na karempi po ng tango Diyo, ing masabal na po king biya kalinisan, ngani po, ing tungkol naman po kareng anak, ing akita mo na anya pun inpuntawli king gospel, kwento ya po ini Sekarayang po po Elizabeth, ila pong pengari ng Juan Bautista. Pumalo, siguro agyan kayong panahon tangin puta pong yung metong lalaki, dakalya po anak, bala mo pagmamaragol pa ito, ang balam, barako yan datang Pero po tang yung lalaki o kaya babae, alaya pong anak, balam po king lawe ng susyudad, may sumpala Lanya po yung sinabi ng Elizabeth. Nga ng Elizabeth, itapon tauli, uling matuane, baugya po, may buktot siya. Po? Kaya lanya po, nga ng sinabing Elizabeth, sige pa na ako ninggino, king maragula ka marinayan, aranasan ko, arapan daring tao. So, ini po yung maging background ng kakatamo pong refleksyon yan ng abak. Po? Nanay lawera, rengudyo, tungkol kareng emanganak, kareng bawog. Ing lawera po karela, bala mo may sumpa. Pota pong alakang anak. O basa, bawog ka. Basa ting lawe po kaya ka, bala mo ka no may sumpa. Ing sasabihan da, baloy po, kaya pong ebanghelyo, Elizabeth, ang po po'y Sekaraya, tao na pong banal. Sekaraya po pariya. Kaya king milyari po yung milagro nga, hindi ang binasa tamo. At suya po kayong kilob ng templo. Gagawa ng serbisyo na bala mo po, magmisa yung kalupam Anyang paki po yung angel kaya. Po, nga na ning masanting yung sinabi ng angel kaya, dimdam ni nga pong gino'y panalangin mo. Ano? Kaya balo mo, yung asawa mo, milamnan niya. Po, o nang Sekaraya po, nga nang may utang, kayong katuwami na. Ulingan niyang anak kami, may bukto ting asawa ko, baugya. Ngayon ipang matuwa na kami, bala mo po, double dead Matuwane, baugya po. Makanano na pinampanwalan mga nakya. So, ini po kanya, ning maging background tamo nga ako pinggay kayo, tungkol po ka rin taong bawog. Pero buri kaya pong lalaman ninin Talagang expect na po ata, mo nga pong gino, na po, expect mo kayong community, lalo na nung talasawa ko, may ka-produce ka, may ka-anak ka, may ka-bunga. Lalaman kayong bagyan po. Ito pong pengarin ng tata ko, o tapong halimbawa, ring kayong may pisan-pisan, kayo po bisabi-sabi, agad na pong sabi, bala mo, wala akong pegaralan. Po. Kabang totoo naman po, may mag-aaral kami nga. So, expect na mo po nga po, may uling may mag-aaral ka, may kabunga kang mahayap. Alwait ang may pate-pate, kayong pamilya. So, nga po kayo, natural mo, mag-expect lang bunga. Kaya ring udyo, putang alakarugungan na, kalakang bunga, yung lawera kaya ka, ismolanda ka. Agyan tao ka pambanal, dyan tao ka pisamba. Hindi po. Yung lawera po, tao yung Marokyan. Kaya yun dininanak ni nga pong ginong Marokya. Puta turo, diya rin karoka ng anak. Rapunggan. Bala mo gumisong pala. Pero kayong makanyang pong kabilyan, kaya ni tayo po kayan pakiramdaman na po, yung gospel. Ini po yung maging simpleng background tamo na Makanano po may gumpisa, narembawag, may kaya nakla. Mo muna, po, nga pong ginupaki bataning panalangin tamo. Sana po man wala tang ganitan, nga na ning angel, dimdam na ni nga pong ginoing panalangin mo, anak ang Sekaraya. Baloy po, Sekaraya, magumpisa niyang bahin tao ya, po, siguro, kanya nga pong gino, may kiyasawa ya, siguro po, pilaning banong talasawa, siguro, kasi, migmeno po siya yung asawa na, pero po sinawang may nga di. Ang gana niyang matuwaya, mga di pamurin. O na yung problema po, ito yung pangadinan, gaya na panulan malyarin, maging tutu.
Kanya nga na, po yung first step, dimdam ni nga pong ginayong panalangin mo. Kaya, may kayanak ka. Siguro, imposible po, ana sigaraya, katwami na, bawagya pa yung asawa ko. Kaya nga pong ginupo, walang imposible. Pwede po rin lesson tangin, kaya nga pong ginu, pakibataning panalangin ta. Pero hindi po yung masanteng. Ating reason no, ba't po, dinina na kang anak. Adwala po rin Number one, yung panabili ni nga pong ginu. Nga na, may kaya kumagling asawa mo. At nga na pang may nabilin, ning anghel kaya. Marangal yung maging anak mo. Na dapat minumalak o nano manginuman na makalasing. Uling mikatmo niya king Espiritu Santo to, manibat king mismong pangabait na. Po, ini po yung masanteng. Atin yung maging role, atin yung mission. Nga na kaya, dakal ka rin anak ng Israel, yung papagbalikan na king ginong karelang Diyos. Datang yung mumuna king gino, masikanyat mayupaya, anti mo'y propeta Elias, bana lang pikasan doang pasibayo, ding tata at ding anak, banding makasalanan, tuntun laking dalaning matulid. Ganaganang tao o ganaganak, ganaganang may bait. Mo po, kabuta na may bait, ating pong sangkan, ating yung pinabili ni nga pong gino. Lalo ni itang pengari, iturutan po ka rin anak tamo, regalo lang, po. Bali po kayong matuntipan, lalo na ritang may bawog. Puta pong may ka anak la, magbalik la po king templo, bali po na nung pangakura, binyaye po nga na yung anak kayo ni, ituruke po, ikayo po yung pagsilbihan. Ini po yung buri kong lakwantangan na po, reflection nga ni. Nano kaya yung sangkan o bakit ita mo po may bait mo? Maging regalo ta aking pamilya. Siguro na po, regalo ang pamilya, regalo ang pengari, kalwadang mga de, ang pumanyada na. Pero na po, ating sangkan o bakit may bait tam. Pupusan kaya mo po panay ko po sabihan, ganaganang may bait ating sangkan o bakit may bait. Agyang pong rempong anak tamong with special needs. Nga ako pong sasabi, nung dempengari, manyawad lang anak. May po kailangan do rin anak, kimbiera. Nang kaya rin pong anak rin special needs, kailangan naman pong pengari. Kaya ikayo pong pitog mga nga pong gino. Ako pingge kayo. Ulitan ko po. Sana po, tumata mo, abalo tamo yung kaya katamong misyon. Abalo tam bakit po, maging tao tam. Ating ko po kanitang leader, although may tene po leader kayo po niyang makayasayin ko po Colganti. Pala na mo pong magnobena kami, mag 9 days siya po, pakapangadina. Nga na ka na ako, among, munta ko po Manila, pakapangadi mo ko uli leader kayo po. Manyad ko po nga ng US visa. Kasi po rin kapatid ko at chula po Amerika. Pilang pong beses ito. Siguro mo po at may katatlo. Po, talaga pong pakapangadi ng mayap. Makapagdabena. Po, may dinanbita siyang bisa, kaya mga gaya. Pero niya pong sakit, siya imana. Po, gagagaya, pintala na ako. Among yan, ko pa mo po ikitig siyang kanana. Kaya pala, po, may punta Amerika. Siguro po yung mission ko, ako pong manyesya kang imakuha na. Nung miras ko po Amerika, ninorgong manyesya kang makumasa, iyan. Tabalo po siguro, ako pen, nagay, tamo tanggap. Nagay, tatabog, masakitlog. Pero po tanggay, ini pala yung mission tamo. Itang nagay nga tatanggap-tanggap. Yan palang binye ng maging obra tamo, nga pong gino. Ano po, talakad tamo. Pangaditala po rin, pamilya tamo. Yan pang dalang po king ginuring kaya katang panalangin, ngayon pong makibat. Gino, bendisyonan may kaya kang balayan. Ulitan tayo po. Ginu, bendisyonan ming kaya kang balayan. Baning Santa Iglesia,
mitmong katapatan ng isundo, inumpisa ng obrang Kristo, para king ikakayap daring sabla, panalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Baning yato, lubos ning tanggapan ni Kristo, at atakmana ing pakayap ng upaya, ning kayang grasya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Banding sablang pamilya, lubos dang akilala, ing pangatyo ng Kristo, karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulong, king katapatan at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Ban itamongan, makapagsadya tamo para king pangabait ng Kristo, kapamilataning pamagkapilit tamong maging tapat, karing aldoldo tang obra at katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Para karing taong ating makapasubaling pamangailangan, banin Diyos, ipakit na karela, ingkay ang kalingapan at antabayanan, king masipit ng kabilyan. Akit da sanay ngulaga ning biye at kalam ning Diyos, libutad ning kasakitan at daralanan da, at manatili lang mi kapanayan, aking ginumok, bukod manibatan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Ipagkalog mo sana ning Ginoo ingan tabayanan nala naman sana ring hanggang taong manese at lilingap karing kapatad tamong ating pisikal na kakulangan. Banking maraguldang sakripisyong pagkalog, mamungang mas malalam alugod. Ban ela pagal o tumikal king dapat dang pamaglingap, nune panamdaman da ing maglapo tula at malasakit karing sablang gagawanda. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Para karing sablang masakit, tagkilano sana ning Diyos, king makakayap ng gamat at mabiyasa lang midawon, king kasakitan at aralanan da, king ikaligaya ning Diyos, at king kaligtasan din sabla, antimong pamikasan metong ra, king kasakitan ning kakatamong may ngabos. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Busal ning sakit adaralanan da, akit da pamurin sana, ing kayapan adadalanan niti king biera. Ing dalise pamaglingap ring karelang pamilya, at ing pamagmalasakit din taong malugod karela. Ing timan karing labira, mandatila sana, kapasalamatan karing taong mamantabi karela, at king biea at chupa karela, pauli ning Ginong parating at chu siping da, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Para kareng sablang lilingap, kareng kapamilya at kaparadang taong masakit, mananuna sanang milisya laking nanumang kapanamdaman, mirinan lang kalakasan, apami kakatawan, ban mas alingapan dopa, den karelang kaluguran kimbie, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan mi kayakang balayan. Adwan niyo po ngayon sarili yung kapagnasan, kaniting misa. O Diyos, sa igpami, pakiramdaman niyo po daning panalangin mi. Pagkalubyo po, lalo na nung makakayap lagi kami. Itingan po adwan mi, kilagyo ng Kristo, Ginoo mi. Amen. Sige, hallelujah. Kaya
Ginong Diyos na meto sa kluban. Ulaning kang gayapan. Tigabing tinapay ang pamigay ka. Tinapay ang bunig abon at pipagalaning tao. Para kayang magawaing tinapay. May puriing Diyos kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos na meto sa kluban. Ulaning kang gayapan. Tigabing ala kayong pamigay ka. Ala kayo ba't karingubas pipagalaning tao. Para kaya kami magawaing inuman ng kaladwa. May puriing Diyos kapilanman. Wasan mo ko ginuking dewangan ko. Ano ba mo ko paring kakulangan? Manalangin kayo kapatid, maingke kayo at kakong daon, matanggapi arapaning Diyos, sigbang may payang tuto. Tanggapan sa aning ginuwiting daon karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakatangi kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginuning pakalulu, tanggapan mo po sana retingay na darlami, kingke kayong altar. Manana po sana ngingke kayong upaya, ipawining kinan mi, papagbanala na po ing darawon mi, itinganaduan mi, kilagyo ng Kristo, ang ginumi. Amen. Ang ginumanatili ang igayo, At kaya kaan timorin, yat nayo ring puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat-dapat at matulid. Ang pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa, Diyos king alanganggat, lubos may paya. Isyag na rin sablang propeteng kayang panyatang, dahil aneneng indong biren, king kayang siya pupunan, kabening alang kasimpara nga lugod. Si Janang wana talapaminyag king kayang panyatang, pakilala ni karing tao niyang dinatang ne. Ulining mo na nung lugod na nakikatamo, kitma nakatamong tula, nganing pagsadyan tayang pagmasosyan, ing misteryo ning kayang pangabait, kanita po tang datang ne, dasa na nakatamong masigasig makabante at manalangin, kaabang ding puso tamo, maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Pupurian da ka, kambering angiles mo banwa, ngaming babyadalit kapuriang gaya ka.
Ikapining banal na pa, ikaing siboling sablang kabanalan. Uli nito, ipanigapumi, itugtog mo yung espiritu mo, anti mo yung titi pangambon, karetingayin mi. Bang pabanalan nala, para kay kami, gawa na lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksila niya, bayo na kusang loob dinaw ding biyena, king pamayla sa pong kamatayan. Kinuha na yung tinape, pepo salamatan akat pinuri. Piraso na yung tinape, tinuwang na iti karing disipulo na nga na, kuha na niya iti ikayungan, mangang kayo ka na iti. Uling iting katawan ko, amidaon, baragay kayo. Ginoo ko at Diyos ko, Makanya mo naman kay bating apunan, king waning kaalis. Pasibay na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo na nga na. Kuha niya iti ikayungan, minum kayo ka na iti. Uling iting kaalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pangalanggang tipan. Ami bubu para kay kayot para karing sablang tao. Bang ganit ami patawaran na rin kasalanan. Dapat niya iti, king pamigaga na kayo kanako. daya ng Kristo, ikabos mo kami. Ipasyag tayo po yung misteryo ng kakatang kasalpantayanan. Inyangin ang gaganakan mi, yung mapapakalulungig pa, ang kamatayan ng ponging pangasubli ng mebye. Daraon mi kikaiting tinapin ng biye, ting kalis, ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ang pepalerian mo kaming matampang talakadarapan mo, wan sumuyo keka. Ikaming ansa ng misulusulo, king katawan ng pongdaya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ng banal, Espiritu. Ganakan may waig pa, ing banal kapulungan mo makalaganap kay Meto Yatu, man mi ganap yaking lugod. Kambe ng Leo 14, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino, ing kaya kaming Arsobispo, Pasiano, Bishop Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyo king banal kapulungan mo. Kaya pong katahimikan, adwan niyo po ngayon ni sarili yung kapagdasan. Mga ditala po rin kaya katang pamilya, kambe din kaya katang mete, may painawanungan sa aking kapayapan. Pakaluluan mo kami, Ginoo, gawan mo kaya ngang karapadapat magamit kimbialanganga. Man kayabe ng Maria imbirenen duning Diyos, kambering apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian, king kabaning panahon, uriandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan na, kambe, nampong kaya, kagam ng banal Espiritu, sablang parangalampong ligay kay kao Diyos, ipang lubos may paya, magaman kay kalanganga. Mapaminto karingamano ning talapangabos at inalkos ning banal ng turo nga tangan pong mangangas manalangin.
Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Man king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, mikabiyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, impayatan ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling kay kayang keriyon, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king arananga. O Diyos, sa igpami, ang ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ang kapayapan lalakwang ko kay kayo, ang kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula po sana babalik ng ding kasalanan mi, nung pansinan mo yung kasalbantayan ng banal na kapulungan mo. Layon mo yung papayapan ng paumpisan mo ito nga nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyang pumagari, manggaman, king alanganga. Amen. Kapayapaan na po ning Ginoo, mantabi sa kapiran man, kaya kayo. At kekan timurin. Pakitangan po ngayon, may kakalugod tamo. Peace po, kaya katamugan. Peace po. Oh. Niyo Jesus, ang kordero ng Diyos, niyo imilakoing kasalanan ng yato, nuwal na rin mayaws, kingapunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap ka, dapat yagkas may nga mano mo at kumayap na ko. Katawan at daya ng Kristo, isatsad na kataan sana, king biyalananga. Amen. Dahil pong gana sinimba, magkomunyon tamo ne po, ala pong mumuling may kinabang.
Siklautangan po gani, pangaditaren pamilyata mo. Dahil nga ganaganan pong atisya masakit. Dahil ne po, lilingap ka rin masakit. Malyari ko pong makiabi ka ne, para kong ables. Ring spam, ating siya masakit, makiabi ko ka ne. Ring ka pong spam manya siya ka rin masakit. Please po, dahil ka pong membro ng pamilya ating kong siya masakit o lilingapang masakit, makiabi ko po ka ne, baka mabless. Kung po po rin mag-birthday kaya kayo ngayon
Bara ko po nga bless. Ulit na po. Then pong ating sisese na masakit. Deta pong manya siya karing masakit. Tila pong buri kong i-bless. Makiabe ko po geti. Then pong mag-birthday. Please. Deta pong aliwanan din na sa ating sisese masakit. Munta ko po kene. Ikaw naman yung bless ko. Po. Ren pong ating sisese masakit kaya kayo. Kailangan tamong po ini. Ang grasya ni nga pong Ginoo. Lalo na po, manya siya korgong masakit. Ring mag-birthday, mag-wedding anniversary, makiabekon po kayo ni King Altar. Ko po may kakunuhan na. Manya tamong grasya kaya nga pong Ginoo. Ko po marine, mga dita mo kayo ni King Altar. Thank you po. Panalangin para king pamilya. Ginong Diyos, ikayo po yung panibatan ng lugod ng balang pamilya, king banwa at yato. Ipa, lugod ka at biye. Kapamilatan ng kekong anak, Yesu Kristo. Ami bayit king kapamilatan ng metong ababay, at king kapamilatan ng banal na Espiritu, asibol ng dibinong lunos. Ipagkalubyo po na ibalang pamilya, ketiking yato, maging tunay ang santungan ng biye at lugod, para king sunod-sunod alahi. Ipagkalubyo po na yung kekong grasya, yaing maging giya, ning pamisip, at kimot ding talasawang lalaki at babae, para king ikakayap ding karelang pamilya, at ding ganaganang pamilya, mabilog ayato. Ipagkalubyo po karing kayanakan, ing akit da, ing pamilya, ing solidong suporta, para king karelang makataong dignidad, at para king karelang panyulong, king katutuan at lugod. Ipagkalubyo po, king uli ning lugod, ape pasari nangan ning sakramento ning kasal, ing patutu, na iti miyasikan niya, karing sablangkainan at kapagsubukan, daralanan dading pamilya. King kapamilataning banal a pamilya ning Nazaret, at aguyod niya sanang mamunga ning Santa Iglesia, ing kayang misyon karing pamilya, king mabilog ayato. King kapamilatan ng Kristong ginutamo, ing dalan, katutuan at biye, manggaman king alanangga. Amen. Banal na pamilya ning Nazaret, papagdalalan nyo la po ring sablang pamilya. Manalangin tamo, talakatakan po. Igpaming malugod, pasalamatan na ka para king tinapening biye. Ibakla mo po sana ring puso mi, bakit makapagsadya para king panyatang ningke kaming talapagligtas. Itingang po adwan mi, kilagyo ng Kristo ang ginumi. Amen. Pasuliklo ka po sagli para karing announcement mi. Magrasya nga bak po kay kayungan, king lagyo na po ning bibilog, king konseho pastoral ning kay katamong parokya, king matuwang pisamban at ning kay katamong kaluguran na kura paroko, Yamong Arnold, king kapataldo, Simbambengi, pasalamatan tala po ding makatuki, ding Mass in Charge, ding CPC San Juan, makanyan mo naman po pasalamatan tala ding kay katamong sectors, amigdaon ngayon kapataldo ning Simbambengi, ring person with disability and sick person. Kaya bigay po ing mabilog a parokya, king pamanalangin, king malagwayo pong kapaldanan, at king pamamalilatan ng San Agustin. Karing kapatad tamong MRO sa serbisyo kay king matuang pisamban,
apani mo nanda king pamagdawon ding EMH HC at ding memaryo ning barangay San Juan. King pamangadi para king pamilya, apeni mo na ning pamilya ng Sister Lina Cordoba. Dakal pong salamat kaya kayungan. Palakpakan dala po. Pasalamatan tala naman po ding mig-sponsor king pamilya ning Nazaret, amenibat king barangay Santo Domingo Centro, ing pamilya na pong Engineer Osalito Dukut. At sula po, talakad la po rin kayang representative. Palakpakan tala po. Dakal pong salamat karing dinakeyu, king parokya, deti karagdagan la pong pondo, king pamipagawa ning kay katamong conservation management plan. Manano na sana iting oportunidad na maging kayantabe ng San Jose at Maria, king karelang pamaglakbe, mamungang maya padakal grasya, king kay kayo pong pamilya. Makanyan mo naman po, obligasyon mo kaming mamuntukan kay tiking matuang pisamban, at ning kay katang kura paroko, ing mami update at kwenta, king pamipagawa ning kay katamong conservation management plan. Last August 11, 2025, may ka-down payment na po, may kapamayad ta ng 30% amamalagang 1,200,000 pesos. Napo naman po, December 18, may ka-second payment na rin pong additional 40%. Bayaran ta po yung mamalagang 1,778,220 pesos. As of December 19, may ka-total payment na pong 70%, a total of 2,978,200 pesos. At intapa mo rin remaining balance sa 30% ang mamalagang 2,021,780 pesos. O ini pa po yung titipunan tamo para king full payment ning pamipagawa king conservation management plan tamo. Anya naman po yung matuang pisamban, tuloy-tuloy pa mo rin yung pamaglapit na kaya kayong kaparokyaming panema kasadyang makabuklat gamat sumaup, kapamilad ng daring miyayaliwang programa at aktibidades. Manano na saning malugod na Diyos, bendisyonan at ablasana na kayo. Ayun kaya kayong pamilya, king ganaka, kapamilad ng daring donasyon na kaya kong pagkalub, king kaya katamong kaluguran, ang matuang pisamban. Deti tunay lang maragul asaw at maragul kami po. Pasalamat king alayong sawang pamandake at pamagtangkilik karing programa na yung matuang pisamban. Buong puso kami pong magpasalamat karing balang metong kaya kayo. Palakpakan tayo po yung bawat metong. Bukas po kalimatan ng Aldo, may kitigita mo pong pasibayo kaya ting matuang pisamban, abe-abe tang pasalamat at pumuri king kaya katamong malugod na Diyos. Ding mas in charge po ring CPC Barangay San Juan. Ding kaya katamo pong sector sa Magoper, ding gana pong professional kaya tiking kaya katamong parokya. Pakiabisan tala po ng ating kayo pong katubale, kasiping bale, kakaluguran, para abe tala pong panalangin kaya tiking parokya. Din naman pong MRO sa Magoper, ding kapatid damong CWL at FMCCC. Ing manimuna po, king prayer for the family, panimunane po ning pamilya ng Sister Karen Isidro. Ing pamilya ning Nazaret sponsor, amanibat king Barangay Santa Barbara, Ring Carlos family. At king daratang nga Domingo po, litan miya, December 21, makasadya niya po yung kaya katamong pisamban. Makakaladlad niya po yung red carpet. May karinyawan langan po din hanggang talasawa kaya tingin kaya katamong parokya. Agkatanda kayo ng pong simba, mag-offer at mag-renew tamo pa ang vows, king daratang nga Domingo. Pamilalita tayo po ini, karing kakatang siping bale, kakaluguran at karing kapamilya tamo. Ito kita langan po ketiking parokya. Antita mo pong kasal pasibayo, uling magmarch sa bawat couple, ketiking matuang pisamban. Bisulod tamo pong maputing imalan kanita para king renewal daring talasawa. Para po king programa tamo king aginaldo king matuang pisamban at king aginaldo ning matuang pisamban at intapa mo rin pong available tickets. Agkatanda kayo pong midake, karening kaya katamong programa, malyaring lumapit, karing kaya katamo pong PFC officer at karing leaders na rin kaya katamong parokya. May kabiyan na kang aginaldo king pisamban at kapang chance, sambutan deting regalo ning parokya, asiping na po ning kaya katamong Christmas tree. Madrola po din ning kaya katamong raffle draw, itang December 24, alas 6 ting bengi, bayo po itang misang may tinis. At katataulian po, pasalamatan tayo po yung kaya katamong Kura Paroko. Dakal pong salamat namong king pamipalino kaya kami ngayon kapatal doon ng Simbambengi. Ating sangkan o bakit may bait kami, uling ating kaming misyon na dapat gampanan.
Dimdam neni nga pong ginuing panalangin daring pengari mi at mi kabungang mayap. King kaya kaming pamanuli, bitbitan mi ing regalo ning Dios kapamilya ng daring balang pengaring mi biyeke kami. Kalupa ning kwento ng Elizabeth at Zacarias na ating malala makasalpantayanan, tuntun kami king dala na matulid, uling regalo kami karing balang pamilya. King nga pong Ginoo alang imposible, pakibata na yung panalangin tamo. Palakpakan tayo po yung kaya katamong kura paroko. Pasibayo po, mikit-ikit tamo po, same time, same place. Ala pong mag-absent, doon ay mangumbirata pa po para kayong simbambengi. Dakal po salamat at maya pabak po kaya kayong Talakatangan po. Ang ginamanatili, agay kayo. At kaya kaan timurin. Bendisyon na nakatangan po ng malugod na Diyos. Igba, anak, at Espiritu banal. Amen. Ayang pang taniting misa, umekong ang pungeniking kapayapan. Salamat king Diyos.